Вай ликвидация еш деш, отдельно чу довлита. О, ша мел голос вуй. Кхечу довла, дечу довла. Со вушна къамел дан, Скорпион. Бег, хьаге. Чит ю шун, Хасанбек, иза. Чит ю шу. Я мёршин, арка. Я чувал, а? Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. Так, сюда куда? Граната пошла! Граната! Осторожно! Граната! Курятник йолча бу. Граната! Кидаю гранату! Граната! Куьнан а меттиг ма яц. Граната! Курятник йолча вукху, шиъ ву шун курятник йолча слева угля и курятник хьалха. Важа канал чу хьаведа догӀуш ву. Канал чу, а ву канал чу. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Сохраните коды запуска. Раунд начался. Вячеслав, се гӀо хӀума ю я, код, чистый хӀума. Граната пошла! Граната пошла! Ца лаьа, ца кхуьуш уже дӀаваккха, со тӀас волча. Бетон тӀе яьлла, литто, висар чолча. Аслан, вай чу, чу, Аслан, чу яла, чу яла. Да, вот ваха, юша. Урсо, мишта, я так скажем. Всё, иди. А, урс кестер, шу, вот. Опа, а? Вот. Сохраните коды запуска. Раунд начался. Да, хьалваккха. А мичко? Ну, мичаре. Благодарю за помощь. Ты как раз вовремя. Кай, волча бушу. Мича? Кишка тӀехьай, кишка чохьай. А, вац, юккъе тхо тӀе, а, цхьаъ кишка выход йолча. Чу ведда шун кишка чу? Вожи. Без специально кваш так и да. Сохраните коды запуска. Раунд начался. Граната! Граната пошла! Кишка чу хьабохуш бу. Цхьаъ лисаш тӀехь ву, лисаш тӀехь, лисаш тӀехь, лисаш тӀехь. Хьалаволуш ву, хьалаволуш ву, хьалаволуш ву лисаш тӀехь. Не дёргайся, я тебя вылечу. Граната пошла. Лисаш вытащи, а ву, вытащи. Шиъ ву шун. Вытащи, шо гранат кхоссийша. Шиъ ву шун. Я, лестница болча, лестница. Ты можешь лестница болча. Цхьаъ вон, цхьаъ вон. Вот. Вуьйа, деда бац. Со ца вуьй. Специально со вуьйцу, вон, вон со ца. А? А? Ламеш толча ву. Вайза нушуна кхин телефон тан дика. Ух ты, дикан туху цо. Киноски тӀе слева. Вообще тхьавайта. Шеф, он пойдёт. А, всё. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Юкъара да, ассалам, аслан са Дауд. Вана, ашонде кататта, ва мо вайне. Абубакар, одеш во. Да, ашонде, шума ду ашонде. Алла, алла, шай, хаш воя. Ладно. Да, да. Курятник йолчу, алла, чун курятник йолчу. Я. Противник уничтожил нашу команду. Охраняйте коды запуска от врага. Шайх хаш вац, вац? Ага, чу вара, я. Та, хьан со вай база. Нормально, и дӀаваьккха. Курятник йолчохь кхоъ ву шуна. Пример, короче, шаьш долчохь бу шуна. Макс боху, юха хи чохь ву шуна шаьш, ма дайитийша, ма гӀойша цига. Вовшу, всё, хьадуй, юхадовла, юхадовла, мосса, юхадовла, дӀабаха, биц, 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 биц. Юхадовла. Вуй ца вуй? Он слева ступенька тӀехь. А, шайн лаахь цхьаъ чу а вади, велой хьовсийша, слева, крысятник чу дешча. Ступенька, ши бетонный ступенька. Али, ма вой я, вин. А, усто, а хьалте аьлла. Коды запуска и доставьте их на нашу базу. Я вахан. Раунд начался. Массара тӀедан усто, езой цхьаъ висмо виснехь. Ткъа толпой тӀедан, да? Хьай ден дакъа дохьийла. Муха хиъна со цигахь вуй? Цунна мед вац, вац хӀинца. Кучу ведда шу. Вот о, мед веш положение хоза. Мама, оцу Максу дуй, ду, дӀаведда шуна рес. Юхадовла, юхадовла. Грозный, собар де, цхьа жимма сеть мало. Пали. А то вода, а то вода. Макс боху, гон Грозный оккхуза хьаехча. Мичахь ву? А? Макс, Макс мичахь ву? Макс боху оккхуза, и угол яц бетонный ступенька. Окху бочка. Дальше, хьало, поддержки. Эй, по лаху, шалом, привет. Сейчас, секунду, да? Ой, Макс. Кто-нибудь, помогите мне! Я уж думал, мне конец. И, ой, я. Кобра. Рес ю шуна со дакъа долчохь. Молодец. Рес ю. Со минус ша, гӀо деза суна. ТӀаьхьа ву шун ши. Аса халат ту хьала, ту ба. Ма, ма, ма. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Добудьте коды запуска и верните. О, хьала, кхийча. Со вогӀу, миш, воккха волу вайш. Аслан, хьо хьалаваккхаш вуй? ХӀа. Куряхаш долчу уллехь вукху цхьаъ вичалехь. О. И Макс боху, кхуьг долча ву шун, кхуьг долча крысятнича деш. Ас долчу сан тӀе гӀур вара хӀокху ватахула. Вари де да хьайла. Хьала, со бадин пи вахтос. Макс, дийной кӀанте. ДӀагӀалла, шайх. Держись, боец! Всё будет хорошо! Я уж думал, мне конец. Спасибо. Граната пошла! Второй тӀехь ву шуна. Выиграли раунд. Все враги уничтожены. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. ХӀун дала вай? Абубакар. О. Ликвидация давай. Давай.